Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Nabiyina Rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa atba'i ila yaumiddin. Raditu billahi rabba bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al khaira a'malina khawatimaha wa khaira a'marina awakhiraha wa khaira ayyamina yauma nalqaka fi. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah sebaik-baik amalan kami amalan yang menjadi penutupnya, dan jadikanlah sebaik-baik umur kami umur yang ada di penghujungnya, dan jadikanlah sebaik-baik hari kami hari ketika mana kami berjumpa bertemu denganmu kelak. Amin. Sebenarnya saya ingin ucapkan taqabbalallahu minna wa minkum shalihal a'mal. Saya ucapkan semoga Allah SWT menerima amal soleh yang kita lakukan selama ini. Minal aidin al-faizin al-maqbulin kullu amin wa antum bi khair. Didoakan mudah-mudahan semuanya termasuk golongan orang-orang yang berjaya dunia akhirat, golongan orang-orang yang dapat kembali kepada fitrahnya ketika berjumpa dengan Allah kelak, dan didoakan mudah-mudahan kita sentiasa dalam keadaan baik sepanjang hayat kita. Setelah kita bercuti panjang, hari ini merupakan usrah kita yang pertama. Jadi rasanya saya ingin memulakan usrah kita, kajian kita hari ini ya sebagai kajian warming up, kajian yang hanya untuk warming up, pemanasan, pemanasan. Ibarat enjin kereta dah lama berhenti, kita nak pakai semula, ya kena buat warm up lah, warming up enjinnya, jangan agar tidak jam. Jadi pagi hari ini saya tidak bercadang untuk menyambung untuk sementara kajian tafsir kita, tapi saya bagikan tajuk yang lain yang masih erat sekali hubungannya dengan ibadah sebulan yang kita jalani bulan lepas, yakni puasa Ramadan, tapi mungkin dari aspek yang lain yang lebih tinggi daripada barangkali apa yang selama ini kita telah
ketahui. Saya sama sekali tidak ada niat untuk menafikan kebaikan dan kebenaran ilmu yang jamaah telah ketahui selama ini, yang jamaah telah perolehi daripada pelbagai sumber. Tapi saya berharap apa yang kita akan kaji pagi hari ini akan menambahkan koleksi fikir kita. Saya gunakan istilah koleksi fikir. Ya, sebab ada orang lain koleksi tongkat, koleksi stem, koleksi pinggan mangkuk, kan elok koleksi fikir. Jadi kalau koleksi tongkat kan penat, koleksi fikir jadi pandai, gitulah maksudnya. Hanya karena kita hanya baru nak menambah ilmu, itu maknanya hakikatnya kita belum beribadah, kita baru belajar macam mana nak beribadah. Apa yang saya fahami, yang diajar dahulu, bahawa kita belajar ini sebenarnya belumlah boleh dikatakan dalam arti kata yang sebenarnya sebagai ibadah. Kita belajar ini, cari ilmu, belajar untuk beribadah, belum ibadah. Sebab ibadahnya nanti bila sudah bersifat praktikalnya. Sedangkan apa yang kita pelajari kelas-kelas mana itu baru bersifat teori, bersifat nadhari, bersifat ilmi, belum bersifat amali. Itu kan? Kan yang kita pelajari baru berperingkat ilmiah, berikan ilmu, ini mesti begini, ini mesti begitu, ini begini, itu bersifat teori. Sebab itu belum diarti katakan sebagai ibadah yang sebenar. Ibadah sebenarnya bila kita sudah mempraktikkan ilmu yang kita telah pelajari, peringkat amali, peringkat praktikal. Walaupun begitu, bersifat teori amat penting kerana tidak mungkin kita beramal tanpa ilmu. Seperti mana yang selalu saya sebutkan, kita ni hanya diberi satu pilihan saja dalam beragama. Kalau kita sudah berilmu, amalkan. Kalau kita mau beramal, pastikan berdasarkan ilmu. Tak ada pilihan lain. Ada orang tanya, anda telah berilmu? Oh, alhamdulillah sudah lama belajar. Seminggu saya belajar 14 kali. Ya, sebab pagi petang tak percaya tengok beg saya ada 14 color. Itu menunjukkan yang dia 14 tempat dia belajar. Alhamdulillah, mana dia sudah berilmu. Islam kata karena anda sudah berilmu, amalkan ilmu itu. Bila dah berilmu, amalkan. Tanya pula, anda sudah beramal? Alhamdulillah, saya sudah beramal pagi petang. Bila anda sudah beramal, pastikan amal anda berdasarkan ilmu. Kita tak ada pilihan lain dah. Bahasa istilah saya gunakan, ilmu yang amaliyah atau amal yang ilmiah. Anda pilih yang mana? Ilmu amaliyah, yang amaliyah atau amal yang ilmiah? Pilih satu. Terpulanglah nak pilih yang mana. Ilmu yang amaliyah, mana ilmu yang diamalkan. Kalau kita sudah beramal, pastikan berdasarkan ilmu. Sebab ilmu yang tidak diamalkan kosong nilainya. Ilmu yang diamalkan, ilmu bila amal kasyajari bila tamar, kata orang Arab. Ilmu yang tidak diamal itu seperti mana pokok yang tidak berbuah. Sementara amal yang tidak berdasarkan ilmu, wajahilun bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhum mardudatun la tuqbalu. Orang yang jahil beramal atau orang yang beramal tanpa ilmu, semua amalnya ditolak, tidak diterima. Macam mana tu? Ya.
Al-alimu bi ghairi ilmin ya'malu amal apa namanya mu'adabun min qabli wadil wathan. Orang berilmu yang tidak beramal dengan ilmunya akan disiksa. Kalau itu susah ya jadi orang pandai, sebab kalau ada banyak ilmu tak beramal disiksa. Susah ya jadi orang berilmu. Kalau itu adakah lebih senang jadi orang yang tak berilmu? Tak berilmu tu bahasa yang kasar, bahasa halusnya bodoh. Itu bahasa halusnya. Lebih halus lagi yakni botol. Orang botol. Botol itu bodoh dan tolol. Kalau itu senang jadi orang bodoh, belum tentu. Sebab orang bodoh wa jahilun bi ghairi ilmin ya'malu a'malu mardudatun la tuqbalu. Orang yang bodoh beramal kerana kebodohannya, kejahilannya, amalnya ditolak. Seorang alim pun susah kalau tidak beramal, orang bodoh pun amalnya ditolak karena amalnya tidak berikan. Jadi kalau itu yang senang jadi mana? Setengah-setengah lah. Setengah-setengah lah kita. Ya, yang senang setengah-setengah, tak disiksa. Kalau jadi 3 suku malah tak disiksa. Betul. Kalau orang jadi 3 suku tak disiksa. Tapi siapa mau orang jadi 3 suku? Setengah tu kira ini 3 suku kan. Sebab itu apa yang kita yang jamaah cari di tempat ini, di tempat lain itu yakni mencari ilmu, koleksi fikir. Agar kita amalan kita lakukan itu berdasarkan ilmu yang kita miliki. Sebab itu hakikatnya belum bersifat amali, baru bersifat ilmi. Belum bersifat praktikal, baru bersifat teori. Baik, walaupun teori sangat penting. Baik. Berkaitan dengan puasa Ramadan dan matlamat serta tujuannya, pertama yang saya sampaikan jemaah sekalian, berpuasa Ramadan yang kita lakukan selama sebulan lepas itu adalah salah satu, bukan satu-satunya ya, salah satu cara yang Allah tetapkan buat kita untuk kita mencapai matlamat tertinggi, matlamat hidup tertinggi. Sebab kita dicipta ini ada tujuan yang tertinggi. Apa ya? Tertinggi. Dia tertinggi lah. Dalam bahasa Arab ini dipanggil Al-Ghayatul Asma. Nah, ini dia punya tajuknya. Al-Ghayatul Asma. Minal khalqi. Balik. Al-Ghayatul Asma itu yakni apa ya? The highest goal. Tujuan matlamat the highest, yang tertinggi. Apa sebenarnya tujuan? Apa sebenarnya matlamat yang tertinggi, yang paling tinggi lah, minal khalqi, daripada penciptaan. Baik, selama ini kita telah biasa mendengar bahawa tujuan Allah menciptakan kita untuk apa ya? Bahkan Al-Quran untuk menyembah. Jadi supaya lebih bertanggungjawab, tujuan kita ni ya, ni al-ghayah al-asma minal khalqi, tujuan matlamat tertinggi daripada penciptaan. Kita diciptakan itu apa? Ada tujuannya. Dan saya yakin sebagai orang Islam, tujuan kita dicipta bukan untuk makan. Takkan hidup untuk makan. Bukan untuk bekerja, bukan. Bukan untuk berkeluarga, juga bukan. Tujuan yang paling tinggi. Nah ini. Baik, urutannya begini. Pertama, jamaah sekalian, yakni yang selama ini kita dengar, kita pelajari untuk ta'abbud. Apa makna ta'abbud ya? Ibadah. Jamaah boleh lihat surah Az-Zariyat ayat 56. Baik, ini saya ringkaskan aja.
Ayatnya berbunyi macam mana? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Artinya Al-Zariyat 56 maksudnya tidaklah kami ciptakan jin dan manusia itu, kata Allah, kecuali melainkan semata-mata mereka beribadah. Ta'abbud itu beribadah lah. Beribadah kepada Allah. Rujuk Zariyat 56. Ibadah. Tapi tahukah kita ya mas sekalian, menurut Al-Quran juga, ibadah ini rupanya, nih ibadah ini ya, ada tujuan juga. Kalau kita ditanya, apa tujuan Allah mencipta kita? Untuk ibadah, betul. Tapi kalau ditanya lagi rupanya, apa tujuan Allah suruh kita beribadah? Macam mana? Apa tujuan Allah suruh kita beribadah? Kalau apa tujuan Allah cipta kita? Jawabannya untuk ibadah. Sekarang pertanyaan kedua, apa tujuan Allah suruh kita apa jawabannya? Menurut Al-Qurannya, bukan menurut persepsi kita. Saking jamaah sudah khatam Ramadan lepas, pasti jumpa ayatnya. Pasti jumpa kerana sudah khatam. Mustahil tak jumpa. Baik, rupanya ibadah ini, Allah suruh kita ibadah ini ada matlamatnya. Sebab itu kalau kita beribadah pada Allah, kita adalah berusaha untuk mencapai matlamat ibadah itu. Dan yang menentukan matlamat ibadah itu Allah sendiri dalam Al-Quran. Tujuannya, yang kedua, untuk takwa. Tujuan untuk takwa. Lihat surah Al-Baqarah. Ini rujukannya ya. Kita melatih diri untuk bertanggungjawab dalam berpendapat. Pastikan ada rujukan. Bila rujukan maknanya bukan pendapat kita lah. Bukan pendapat kita. Jadi kita tak boleh kata menurut pendapat saya. Mana ada agama menurut pendapat saya? Ramai orang kadang-kadang berpendapat bab agama menurut pendapat saya. Ini bukan demokrasi mah. Adakah menurut pendapat saya? Mesti apa kata Quran, apa hadis. Yang jadi huru-hara tu pasal bab agama, dia kata menurut pendapat saya. Kalau pendapat awak mana saya boleh tolak. Betul? Gitulah. Baik, tolong rujuk Al-Baqarah ayat 21. Cepat sikit. Ini kena pantas ni. Pantas. Tak boleh lambat-lambat kerana makanan sudah disediakan. Yang mengganggu ni. Zaman tu. Asyik melirik-lirik ke belakang aja ganggu ni. Anggap saja tidak ada. Anggap saja mari belakang itu hologram aja lah. Anggap macam hologram itu. Jadi hanya bayangan. Al-Baqarah ayat 21. Ingat ya, yang Al-Zariyat kita sudah tahu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Itu Al-Zariyat. Aku tidak ciptakan jin dan manusia, kata Allah, melainkan supaya mereka kalau itu tujuan Allah mencipta kita untuk beribadah. Sekarang pertanyaan berikutnya, apa tujuan Allah suruh kita beribadah? Jawapannya dalam Al-Baqarah 21. Ya ayuhan nasu u'budu rabbakum. Wahai sekalian manusia, sembahlah, beribadahlah, abdikan diri kamu kepada Tuhan kamu. Ini perintah ibadah ni. U'budu rabbakum. Ibadahlah kamu kepada Tuhan kamu. Siapa Tuhan kamu itu? Alladzi khalaqakum. Tuhan yang telah menciptakan kamu, walladzina min qablikum, dan yang telah menciptakan orang-orang sebelum. Pasal apalah Allah suruh beribadah padanya? Oh, la'allakum tattaqun. Apa artinya tu? Nah, supaya kamu
Kalau itu bertakwa itu adalah matlamat ibadah. Ibadah itu matlamatnya, tujuannya takwa. Sedia maklum, puasa diwajibkan oleh Allah, semua tahu. Saya yakin semua tahu akan ayatnya karena disampaikan di rumah-rumah itu tak berpuluhan kali. Hampir setiap saat mesti orang nak cakap, nak bersarahnya mesti ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum. Wah, itu hafal sungguh tu ayat. Alhamdulillah. Wahai orang yang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana difardukan pada orang sebelum kamu supaya kamu takwa. Tujuan ibadah matlamat menyembah Allah itu yakni mencapai maqam takwa. Adakah sudah di situ? Belum. Sebab ada pertanyaan berikutnya. Pertanyaan berikutnya yakni pasal apalah Allah suruh kita Adakah takwa itu matlamat terakhir? Adakah takwa itu al-ghayatul asma? Ghayatul asma itu matlamat yang paling tinggi, yang paling akhir, yang dah tadilah ada maksimum dah. Yang saya kata tadi, yang sebagai highest goal itulah. Rupa-rupanya belum. Makom takwa, stesen takwa rupanya belum merupakan stesen terakhir, makom terakhir, tingkat terakhir. Bukan, masih ada lagi satu. Kenapa Allah suruh kita bertakwa? Jawabannya lihat ya mas sekalian, di dalam surah Ali Imran ayat 1, 2, 3. Ali Imran. Ke sini pula. Yani asyukru, nikmat lama tertinggi. Ali Imran ayat 1, 2, 3. Jumpa ayatnya? Sudah? Ali Imran 1, 2, 3. Walaqad nasarakumullahu bibadri wa antum adillah. Ada ya? Fattaqullaha la'allakum tashkurun. Walaqad, dan demi sesungguhnya, nasarakum, telah menolong Allah, nasrullahu, Allah telah menolong kamu, bibadrin, dalam peperangan Badar, wa antum adillah, sedangkan kamu wahai orang Muslim waktu itu adillah, lemah, jumlah kamu hanya 300 lebih sikit saja, jumlah musuh 1000 lebih. Dari segi pengalaman perang kamu kosong. Tentera kafir kenyang dengan pengalaman gaduh, karena mereka ni memang kenyang dengan gaduh tu. Daripada persenjataan kamu kalah. Daripada segi logistik memanglah di atas kertas kamu sebenarnya boleh dikalahkan oleh orang kafir dalam perang Badar sekelip mata. Tapi Allah tolong kamu sehingga kamu menang. Ini Allah ingatkan nikmat ini. Kemudian Allah kata fattakullah, wahai orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah. Lalu kalau kita tanya, ya Allah, pasal apa engkau suruh kami bertakwa? La'allakum tashkurun. Apa tu? Supaya kamu Jadi kalau kita boleh gunakan ulasan yang mudah ya mas kan, kalau kita tanya Allah, ya Allah, adakah engkau cipta kami? Ya, aku yang cipta kamu. Lalu kita tanya, ya Allah, pasal apalah, buat apalah engkau cipta kami? Apa jawab Allah? Supaya kamu menyembah aku, kan begitu kan jawab Allah? Ad-Dariyat 56 tu.
Lalu kita tanya, ya Allah, pasal apa lah Engkau suruh kami menyembah Engkau? Apa jawabannya? Supaya kamu bertakwa. Al-Baqarah 21. Lalu kita, ya Allah, kenapa pula Engkau suruh kami bertakwa pada kamu? Supaya kamu bersyukur. Agar kamu bersyukur. Kalau itu bersyukur itu adalah al-ghayatul asma minal khalqi. Inilah matlamat terakhir, destinasi terakhir, makom terakhir. Jadi daripada bawah sekali namanya ta'abbud. Ta'abbud belum cukup. Ini masih rendah. Tujuan kita disuruh menyembah supaya kita naik menjadi darjah takwa. Takwa pun belum. Dia masih menjadi sarana. Kita suruh takwa agar kita akhirnya mencapai matlamat tertinggi daripada tujuan kita dihidupkan di dunia sebagai orang yang syukur. Jadi syukur itu matlamat tertinggi. Ini dia. Jadi kalau kita bicara tentang syukur, sebab kita bicara matlamat tertinggi daripada tujuan kita dicipta. Tapi seringkali tajuk syukur ini dianggap ya biasa-biasa. Tajuknya apa? Syukur. Alah syukur, ai dah syukur dah, syukur. Malam tadi ai dah kenduri dah. Allahu akbar walillahilham. Syukur bukan hanya kenduri panggil orang suruh. Balik bawa berkat. Syukur tu makom tertinggi sehingga kajian dia hendaklah betul-betul detail, hendaklah betul-betul sempurna. Baik, karena syukur itu matlamat tertinggi. Ya, tolong guna istilah jamaah sentiasa sebutkan supaya tidak lupa. Matlamat tertinggi ini bahasa Arabnya al-ghayatul asma. Yes, goal itulah. Highest goal yang paling, ya dah tak lagi lah, atasnya dah tak ada lagi. Atasnya mana kita bila kita meninggal, katalah jumpa Allah dan kita telah berada pada makam ini, ya tak ada tempat lain kecuali surga tanpa hisab. Ini kalau begitu syukur bukan, jangan difahami secara sederhana. Sebab bila sebut syukur biasanya orang memahami sangat sederhana. Syukur yakni syukur alhamdulillah lah, syukur kita syukur. Takkan syukur tak faham. Weh, itu masih jauh daripada faham kalau begitu pemahaman dia. Nanti saya tunjukkan dalam ayat-ayatnya. Luar biasa jemaah sekalian. Ya, ini paling tinggi sekali. Sehingga karena syukur itu merupakan al-ghayatul asma daripada penciptaan kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Maka Allah memberitahu kita di dalam Al-Qur'an, ya, hamba-hambanya yang telah mencapai maqam syukur itu sangat sikit. Ada faham? Allah tak kata hambaku yang beribadah ni sikit, anda tak akan jumpai dalam Quran. Hambaku yang bertakwa ni halah sikit aja, tak akan jumpa dalam Al-Quran. Tapi pengakuan Allah, pemberitahuan Allah, hambaku yang bersyukur ni sangat sikit. Ni paling sikit ni. Yang beribadah mana lebih ramai lah. Yang telah mencapai maqam takwa lebih ramai. Karena yang paling sedikit daripada kalangan hamba Allah SWT, yakni mereka yang telah bersyukur. Ingat, ini bukan kata saya, bukan menurut saya. Ini apa kata Quran. Lihat surah Saba ayat 13. Surah Saba ayat 13. Dari mana kita tahu bahawa hamba Allah yang telah mencapai al-ghayatul asma, yakni syukur itu sikit? Bukan maknanya kalau yang
telah mencapai maqam syukur itu sikit, mana majority macam mana? Kalau yang paling sikit syukur itu hanya sikit, mana majoritinya? Ya masih jauh dari syukur lah gitu. So itu kalau kita, dah syukur tengok takkan dah syukur. Sabah 13. Surah Sabah, surah yang ke 24. Tolong rekodkan ya. Jadi boleh jadi pegangan kalau nanti luar jamaah cerita, jangan tahu alasannya gitulah. Kalau ada orang tanya, macam mana awak kata? Ya, Quran kata. Jangan ustaz kata, itu tak betul. Ya, dengar ustaz saya kata-kata, siapa kata? Tak, jangan kata ustaz kata. Quran kata. Itu baru belajar betul. Tapi kalau macam mana awak kata? Yalah, yang depa kata macam tu. Mana agama depa kata ni bahasa apa? Bukan, tak boleh ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ini kisah Nabi Daud berkaitan dengan Nabi Sulaiman. Salah satu anugerah nikmat yang Allah berikan pada Nabi Sulaiman, yang Allah tidak berikan pada nabi-nabinya yang lain, yakni ini, ditundukkannya bangsa jin untuk memberi khidmat percuma kepada Nabi Sulaiman. Jadi yang boleh menguasai, memperhabakan jin ini Nabi Sulaiman aja. Jadi bayangkan, khadamnya, pembantunya, tukang kebunnya, tukang basuhnya jin. Kalau nak buat accident dapur, jin kontraktornya, bayangkan. Ya tak penat dah. Yang cari emas yang ada di perut bumi, jin. Jadi tak adalah umpamanya, oh itu terpaksalah gali pasir. Tak ada, jin boleh menyelam perut bumi. Nak cari mutiara, boleh tunggu itu ke dasar laut tanpa bawa oksigen, karena pekerjanya jin. Ya'maluna, ni jin-jin yang Allah perintahkan untuk beri khidmat percuma pada Sulaiman. Ya'maluna lahu ma yasha, mereka jin-jin ini bekerja lahu, bagi kepentingan Nabi Sulaiman. Ma yasha'u, apa saja yang Nabi Sulaiman kehendaki. Sulaiman suruh apa pun, jin mesti pergi, mesti buat. Dan jin ini tak erti nak minta cuti, sebab dalam kamus jin tak ada cuti, itu tak ada. Bayangkan ya, kalau jin sebanyak itu jadi pekerjanya, senang sungguh ya. Wah, kalau kita punya pembantu jin seorang pun, senang ya. Dan makan pun tak habiskan beras, karena dia tak makan macam kita, makannya di hidu. Golongan jin ni makan dia di hidu. Kalau makan daging dah kenyang gitu. Dia hanya menyedut zat makanan dalam makanan, sehingga makanannya masih ada, hanya zatnya. Kita kan tidak, kita kunyah semuanya, walaupun tidak semuanya diperlukan oleh badan. Hampasnya dibuang, itu kita, sehingga penat. Buat apa? Satu, min maharib, kerja dia ada tugas oleh Sulaiman untuk buat mihrab, tempat peribadatan. Maharib yang ada mihrab. Ada lagi yang tugasnya wattamathil, buat patung-patung. Dan waktu itu patung dibenarkan. Ada lagi yang buat wajifan. Jifan itu yakni macam apa? Tempat makanan tu apa? Dulang apa? Dulang ya, talam ya. Bukan hanya bersaiz 2 kaki, 1 kaki, 3 kaki. Kal jawab, macam kolam besarnya. Bayangkan, talam sebesar tasik Titiwangsa. Dulang sebesar Danau Toba, bayangkan. Itu kerja jin. Itu dan memang mereka punya keahlian, bakat, spesialisasi yang tersendiri. Wa kudurin rasyat, ada jin yang diperintah oleh Sulaiman untuk buat kudur. Kudur tu yakni apa tu? Tungku, apa? Kidrun.
Itulah kalau kita nak masak kan ada apa ya? Oh, tempat. Ini masak zaman dulu ya, jangan zaman sekarang pakai elektrik, pakai AI, bukan, maksudnya belum ada AI. Kan kalau kita masak tungku kan yang di atas itu bawah ada api. Wah, itu kerja jin. Bukan kerja manusia. Yang lakukan jin. Lalu Allah perintahkan kepada Nabi Sulaiman, artinya keluarga Nabi Daud. Sulaiman ini anak Nabi Daud. I'malu ala Dawud syukra. Beramallah, bekerjalah wahai keluarga Daud. Nabi Sulaiman anak Nabi Daud. Beramallah, bekerjalah wahai keluarga Daud syukron, kerana hendak mensyukuri nikmat Allah. Ini namanya asyukru bil amal. Syukur dengan amal. Saya tidak perlu menjelaskan lebih panjang. Kita tahu syukur itu ada 3 macam. Ada asyukru bil lisan, syukur dengan lidah. Ada asyukru bil qalbi. Pertama sekali asyukru bil qalbi, syukur dengan hati. Kedua asyukru bil lisan, syukur dengan lidah. Yang ketiga asyukru bil amal, syukur dengan perbuatan. Ada 3 jenis. Syukur dengan hati itu mengakui, mengimani segala nikmat, semua nikmat itu milik Allah, datang daripada Allah, pemberian Allah, dan suatu hari akan kembali pada itu. Syukur dengan hati, yakni mengamalkan maksud innalillah wa inna ilaihi rajiun. Dia tidak melihat tangannya sebagai miliknya, tidak melihat jawatannya sebagai miliknya, tidak melihat kesihatannya sebagai miliknya, tapi semua ada lillah, lillah, lillah. Yang suatu saat Allah akan ambil apa yang jadi miliknya. Itu syukur dengan hati. Syukur dengan lidah, yakni diucapkan, atau yang lebih tepatnya bersedia berkongsi nikmat Allah yang Allah berikan pada dirinya dengan orang lain. Itu syukur dengan lidah. Wa amma bi nikmati rabbika fahadits, dalam surah Duha. Kita punya kereta, kita nak pergi belajar di usra, ya. Kita kosong, ya. Bukan main besar keretanya, tapi kosong. Sebab dia pergi usah bawa bas mini, kosong pula. Kawan pun nak pergi sama, terpaksa naik taksi, kena bayar, panggil Grab. Akhirnya tak apalah, numpang kereta saya, kereta sebelah kemudian kosong, ini bas mini. Maknanya kita berkongsi nikmat yang Allah berikan kepada kita berupa bas mini tadi dengan orang lain. Jadi dengan bas mini yang kita miliki, bukan kita seorang saja mendapatkan manfaatnya, tapi juga orang lain. Itu namanya syukur bil lisan. Anda punya bekalan makanan yang banyak, makan sendiri seorang tak habis, maksa banyak-banyak, panggil kawan, makan bersama. Syukur dengan bersedia berkongsi nikmat dengan orang lain. Itu syukur dengan lidah yang sebenar. Bukan hanya ucapan, syukurlah, syukur, bukan. Dan yang ketiga ini, syukur dengan amal. Syukur dengan amal itu jamaskan. Baik, Allah bagi kita mata. Agak-agak tujuan Allah bagi mata untuk apa ya? Untuk melihat kan? Bila mata kita gunakan untuk melihat sesuatu yang Allah ridhai, itu syukur dengan mata. Allah bagi kita kesihatan dan waktu. Bila Allah manfaat kita gunakan kesihatan dan masa itu untuk melakukan perbuatan yang Allah ridha, itu mana mensyukuri nikmat sihat. Menggunakan nikmat Allah sesuai dengan kehendak Allah yang memberi, itu namanya syukur dengan amal. Allah berfirman, wahai keluarga Daud, beramallah kamu, syukurilah nikmatku. Kenapa keluarga Nabi dan Rasul pun masih disuruh bersyukur oleh Allah? Sebab kata Allah, wa qalilum min ibadiyasyakur. Apa tu? Dan sedikit daripada hamba-hambaku yang
Allahu Akbar. Kenapa sikit? Ya karena itu al-ghayatul asma. Saya nak bagi satu contoh yang mudah lah. Ini ya sebagai ya contoh lah, ilustrasi yang mudah difahami walaupun tak tepat sangat. Ya tapi mungkin kurang sesuai karena jamaah tak minat bola, saya minat bola. Katalah ada World Cup umpamanya. Ada World Cup yang masuk bertanding 32 negara. Pusingan pertama melibatkan 32 negara. Betul kan? Nanti masuk pusingan kedua tinggal berapa kayaknya? 16, betul? Nah, 16 kan yang balik kampung lah, kalah. Masuk pusingan ketiga tinggal berapa? 8, betul? Tinggal 8. Nanti masuk quarter final ya berapa? 4. 3 macam mana main? Mesti 4 negara. Itu masuk isanya separuh akhir, betul? 4 itu nanti bertanding lagi, tinggal berapa yang masuk akhir? 2. Hanya 2 yang masuk final. Dari 2 itu nanti berapa negara yang jadi juara? 1. Tengok. Daripada 32 negara yang jadi champion hanya dari sekian bilion manusia yang telah mencapai makom tertinggi, syukur Allah kata sikit. Tengok, kalau pertandingan yang jadi juara hanya seorang, ini untuk jadi hamba Allah yang paling berjaya, Allah kata sikit. Kalau itu memang tidak mudah, tapi bukan mustahil. Yaitu makom orang yang bersyukur itu makomnya paling tinggi. Dalam kaitannya ini ya, dalam ini. Bukan ibadah itu masih merupakan sarana. Ada tujuan supaya bertakwa. Takwa itu masih sarana, alat, wasilah. Tujuannya agar kita bersyukur. Sehingga Allah sendiri buat kenyataan. Ini Allah sendiri yang beritahu. Sikit sekali hambaku yang syukur. Sikit. Maknanya yang lain belum atau tidak mencapai makom syukur. Adakah Allah tidak terima? Ya masih terimalah, orang ibadah diterima. Hanya nanti makomnya berbeza. Ini cerita dengan makom ya. Cerita tentang makom. Makom orang ibadah lain, makom orang yang bertakwa pun. Kan nilai ketakwaan seseorang itu tidak sama. Ada tingkatan ya bawah, ada yang menengah sikit, ada yang paling atas. Yang paling atas pun kena dinaikkan supaya masuk maqam syukur. Dan syukur pun, nah karena syukur itu merupakan ghayatul asma, matlamat terakhir, tujuan terakhir penciptaan, sehingga hanya sikit yang berjaya mencapai maqam syukur kata Allah sepanjang hayatnya di dunia. Maka tidak heranlah kita jamaah sekalian, jika matlamat iblis dan bala tenteranya yang menjadi musuh kita anak cucu Adam ini, matlamat tujuan terakhir iblis menyesatkan manusia, yakni agar manusia itu tidak bersyukur, bukan kafir. Saya ulangi, matlamat tertinggi, the ultimate goal iblis menyesatkan manusia agar manusia ini tidak bersyukur. Tidak bersyukur. Sehingga yang mampu bersyukur hanya sikit. Mana ayatnya? Ini bukan kata saya. Lihat surah Al-A'raf ayat 16 dan 17. Al-A'raf 16 17. Surah 7. Dari sini kita dapatlah satu peta pemahaman yang mudah insya-Allah. Oh begini Quran cara memberitahu kita. Sebab itu Quran kan dibaca semuanya. Kalau baca satu ayat tak jadi. Untuk memahami satu-satu tajuk kena rujuk banyak ayat baru jadi.
Macam permainan puzzle itulah bahasa ini. Jadi tafsir yang mudah itu tafsir ala puzzle. Budak-budak kecil main puzzle itu letak apa? Menyusun apa tu namanya itu? Kepingan-kepingan tu untuk Al-A'raf 16 dan 17 Allah berfirman menceritakan apa kata iblis di hadapan Allah. Ingat, ini ucapan iblis, ikrar iblis di hadapan Allah dan didengar oleh Adam. Bagaimana sombong dan angkuhnya iblis saat itu. Qala fabima aghwaytani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Qala telah berkata iblis, fabima aghwaytani, maka dengan sebab engkau telah menyesatkan aku. Tengok kurang hajonya iblis. Dia sesat itu pilihan dia. Allah suruh sujud hormat pada Adam, dia tak nak. Mana sesat lah. Dia salahkan Allah pula. Ya Allah, sebab engkau sesat aku lah. Tengok. Itu betul-betul kurang hajo no iblis ni. La'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Sungguh pasti aku akan duduk untuk menyesatkan lahum bagi mereka anak cucu Adam. Di mana iblis ni banyak duduknya, siratakal mustaqim. Apa tu? Jalan engkau yang jangan sekalian, aq'udah ni sebenarnya bukan duduk biasa ya. Saya suka memberikan contoh. Mungkin ada yang masih ingat ya. Ada istilah jalasa. Ada istilah qa'ada. Dalam bahasa Melayu keduanya maknanya sama. Jalasa duduk, qa'ada pun duduk. Tapi ada perbezaan. Perbezaannya apa? Jalasa maknanya duduk, duduk apa maknanya? Jalasa? Ya, pergerakan daripada bawah ke atas gitu, rendah ke tinggi. Contoh, ada orang sedang baring di katil, maklum dia sakit. Doktor datang nak bagi obat, nurse datang nak suruh minum obat. Nurse kata, "Cik, tolong duduk." Asalnya baring, seruduk itu namanya jalasa. Faham? Asalnya duduk apa? Oh, bersila di lantai. Karena mungkin kakinya kebas, kita bagi dia kerusi. Kita suruh dia duduk di kursi. Dari bawah ke atas ini namanya jalasa. Adapun bila orang asalnya berdiri kemudian duduk, orang tu berdiri bergayut dan naik basmi ni. Kasihan lalu kita tak apa lah cik, duduklah. Daripada berdiri, duduk itu namanya qa'ada. Dia tu berjalan aja, duduklah, berhenti duduk. Itu namanya qa'ada. Bahasa Melayu ada beza atau tidak itu? Ada. Yang sit down tu yang mana tu? Yang sit down tu yang qa'ada atau jalasa kalau begitu? Sit down. Qa'ada kan? Qa'ada. Tapi peliknya dalam bahasa kita, kalau kita suruh orang duduk, ijlis. Macam mana ijlis? Kawan itu berdiri. Kalau kawan itu berdiri suruh duduk, maknanya uq'ud, bukan ijlis. Tapi tak apalah, itu hanya bahasa aja. Tak ada kena-mena dan hukum hakam. Ya. Jadi iblis ini digambarkan oleh ulama ini, dia la'aqudanna. Maknanya asalnya apa ni iblis ini? Berdiri. Asalnya berdiri atau asalnya berjalan ke atas kemari. Lalu kemudian dia duduk, berhenti. Tapi bukan sekadar itu. Qa'ada ni lebih, kalau kita boleh contohkan untuk memberikan pemahaman lah. Kalau jamaah melihat pertandingan sukan, Olimpik ke, Asian Game ke,
pertandingan apa nama lari di padang tu lah, apa namanya, sprint ke lari 100 meter kan, 100 meter kan biasanya tu atlet-atlet mula-mula berjalan masuk padang, berdiri sini, kemudian ada arahan untuk dia pergi ke apa tu, untuk tempat start tu apa namanya tu, apa tu arahan dia itu, yalah, get set itu apa udah, get set. Saya duduk kan, itu kan, mula duduk macam tu, kemudian angkat dia belakang dia tinggi, betul? Kaki yang sebelah nak menolak apa tu, kan? Mula menunggu arahan, tunggu pustul, tunggu pustul. Nah, posisi seorang atlet dalam keadaan seperti itu tu lah. Duduk di ini, bukan duduk tu ya, lebih kepada apa ya, berjongkok, yang bersedia bila-bila masa untuk itulah mana kau ada dalam ayat ini. Sehingga iblis ini dalam ini digambarkan sentiasa bersiap sedia untuk menyesatkan manusia setiap saat, sentiasa. Iblis tak nak terlepas peluang. Jadi jangan fikir iblis ni nak makan kita dia sampai relax dulu, nak mengopi dulu di tepi pantai, rasa kemudian rasa aku nak sayangkan dia. Tak ada, 24 jam sentiasa macam tu. Sehingga iblis ini dalam ayat ini digambarkan menurut kata Allah lah, tak nak every tak nak terlepas peluang walaupun sesaat. Bayangkan kalau si atlet tadi yang masiran tertinggal sesaat saja, kalah dia. Sehingga perbezaan antara yang juara dengan naik juara kan hanya juara dengan juara kan hanya ya bersaat aja. Dan iblis begitu, dia punya sentiasa bersiap sedia dalam setiap masa. Yang kita pula sambil ya leka, sedangkan iblis sendiri ibarat matanya sentiasa macam tu, telinga semua itu, tangannya sentiasa ada peluang zup. Ini luar biasa nih keazaman iblis ni. Dan sifat iblis yang satu ni patut dicontoh. Dicontoh untuk kebaikan kan. Iblis buat contoh bersedia itu untuk keburukan kan. Kita orang Islam mesti bersedia dia macam iblis, tapi untuk nampak kebaikan buat. Jangan lari lah nanti udahlah nanti ya sibuk. Ada masa boleh lah. Penat noh. Sebab itu dalam kamus iblis tak ada istilah penat, tak ada. Cuti tak ada. Tanya iblis. Dan di mana dia sentiasa bersiap everyday itu? Di jalan Allah yang lurus. Orang nak buat baik, disitulah iblis banyak. Nak jadi dermawan, disitulah orang iblis banyak. Nak pergi tempat-tempat ibadah, disitulah banyak. Jalan menuju maksiat, iblis tak ada di sana. Iblis hanya suruh ya las kopral-kopral, cucunya ya. Jalan menuju maksiat, iblis ya itu hal kecil je lah, suruh cucunya ya, yang belum balik pun, namanya tuyul. Kenapa tuyul ni iblis belum balik? Karena dia belum berpakaian. Iya. Tapi kalau jalan kata nak buat baik, nak beribadah, nak qiyamul, nak tolong orang, nak memaafkan orang, kesalahan orang, nak sabar kepada dengan ujian, nak ridha dengan apa qada qadar, nak syukur nikmat, itu iblis paling banyak tu. Paling banyak. Jadi kalau berdasarkan ayat ini, kata mufassir, tempat-tempat ibadah seperti majlis, ilmu, masjid, itu semua berjalan ke itu paling banyak iblisnya tu. Setannya paling banyak. Dibandingkan dengan tempat yang pergi ke night club umpamanya. Ya mungkin di pub malah tidak ada iblis. Di pub. PUB itu pub ya bacanya. Kalau pub itu kan glamour, panggil pub aja supaya orang takut. Saya suka begitu. Kalau benda-benda yang tidak menimbulkan rasa takut dan geli, baca dengan bunyi yang orang tak suka. Di pub, awak ni harus ikut di pub ni apa? Dengan pub tu ya, mereka biasa telinganya. Coba ini pub. Nah itu dari segi psikologi, kan? Ya contohlah dulu kan, ada orang luar datang ke negeri kita karena tak ada permit dipanggil pendatang haram. Kan takut kan? Pendatang
haram. Haram. Jadi dari segi psikologi itu menggerunkan tuh. Lalu ada orang tu janganlah panggil haram, haram tu hukum Allah, panggillah pati. Jadi pendatang asing tanpa izin, kan lebih lembut. Jadi orang tak takut karena dipanggil pati. Coba kau bilang haram, jadi kalau panggil pup, mesti rasa hina, pup. Mungkin di situ malah kurang setannya, karena buat apa nak kan bila sudah sesat. Bahkan iblis belum suruh situ dia sudah di situ. Iblis pun terkejut. Dari situlah. Wa'iyadzubillah, tengok. Ingat ya, kalimat la'ak udana jangan hanya diartikan duduk. Tapi bayangkan position iblis sentiasa. Itulah macam orang nak lari itulah. Matanya sentiasa, telinganya sentiasa, kakinya sentiasa coba nak tolak ke belakang untuk zoom. Jadi kadang kita kalah laju dengan dia. Kalah pantas dengan dia. Wa'iyadzubillah. Kemudian apa kata iblis? Tsumma la'atiyannahum min baini aidihim. Kemudian sungguh pasti kami akan datangi mereka. Ata. Ada yang masih ingat gambarnya? Ata datang. Ja'a datang. Apa bezanya? Ada yang masih ingat? Ja'a datang, ata datang. Nah, ini pernah saya sampaikan nih. Karena ilmu untuk belajar Al-Quran kena itu. Perbezaan kalimat itu mesti diingat betul. Al-furuq al-waliyah istilahnya. Apa bezanya? Mungkin ada yang ingat? Datang dengan kepentingan. Datang dengan kepentingan. Itu ata atau ja'a? Ata. Kalau ja'a? Saja aja. Yang ja'a datang suka-suka. Jadi idza jaa nasrullah, mana apabila pertolongan Allah datang, maknanya alah suka-suka je. Jamaah sekalian, jaa itu mana datang dengan susah payah. Tu jaa. Masya Allah, minta maaf ya, kami datang ni bukan senang cik. Saya kena berjalan kaki karena tak ada kendaraan. Jalan ke tempat kami ni belok kanan, belok kiri, naik turun bukit. Hujan pula, licin. 6 jam cik sampai sini. Itu ja'a. Adapun ata datang dengan mudah. Mudah. Pergi naik kereta terbaru, ada driver pula, ada bodyguard. Senang. Jadi datang dengan mudah, dengan senang itu ata. Tapi datang dengan susah payah itu iblis kata tsumma la'atiyannahum. Sungguh pasti aku datangi mereka. Kalau itu iblis mendatangi manusia untuk mencari ini mudah atau senang? Mudah. Iblis sendiri berekrar. Tak mudah macam mana dia sentiasa everyday. Pantang nampak pula. Tidak menghadapi apa-apa masalah. Subhanallah. Ini ayat kalimat yang digunakan Al-Quran luar biasa maknanya. Dari mana iblis datangi manusia anak Adam tu di sana ini? Mim baini aidihim. Satu. Dari hadapan mereka. Jika gagal dari hadapan, wa min khalfihim. Dari arah belakang. Jika belum berjaya, wa an aimanihim. Dari sebelah kanan. Jika masih gagal juga, wa an syama'ilihim. Kiri. Kalau itu iblis mendatangi manusia dari 4 penjuru. Depan, belakang, kanan, kiri. Ada 2 arah yang iblis tak sebut. Mana? Atas dan bawah. Tahu rahsianya? Ini pun pernah saya sampaikan ketika kita dulu belajar tentang surah An-Nas. Saya masih ingat. Saya masih ingat. Ada yang masih ingat kenapa iblis tak pernah sebut dan aku datangi mereka atas dan bawah. Wah, atas bawah kan arah kita juga. Depan, belakang, kanan, kiri, atas bawah. Tapi kenapa yang atas bawah tidak disebut? Subhanallah, iblis lemah mendatangi manusia, menyesatkan manusia daripada arah atas dan bawah, karena atas dan bawah ini simbol, lambang.
Arah atas yakni simbol lambang keharmonian hubungan hamba dengan Tuhannya. Jika hamba ini punya hubungan yang harmoni dengan Allah, dekat dengan Allah, iblis angkat tangan dan tahulah, dia akan kibarkan bendera warna putih. Sebelah dari depan itu yakni masalah dunia. Iblis boleh selesaikan manusia melalui kehidupan dunia. Banyak yang gagal. Jika iblis selesaikan manusia melalui kehidupan dunia, iblis gagal, iblis menggunakan wa min khalfihim, kehidupan akhirat. Ditimbulkan keraguan tentang akhirat, ditimbulkan kemalasan beramal untuk akhirat. Itulah. Jika masih gagal, iblis datang sebelah kanan, amal baik. Kita buat amal soleh. Setiap hanya buat amal soleh, iblis gagalkan. Kalaupun kita sudah berjaya pun, iblis masih coba. Dibisikkanlah riya, ditiupkanlah sum'ah. Itu kerja iblis tu. Jika iblis gagal menyelesaikan kita dari amal soleh karena kita tetap beramal dan ikhlas Ta'ala, dari sebelah kiri, yakni amal keburukan. Bila kita buat jahat, iblis kata, jangan segera taubat. Awak masih muda. Awak masih muda. Hidup masih lama lagi. Jangan tebu nak taubat. Taubat ni bukan tajuk orang muda. Ya, tajuk taubat ni untuk mereka yang sudah ya 7 ke atau 8 series sajalah. Iblis pun, iya ke? Iya. Lagi pula kalau awak nak taubat sekarang, bulan depan awak masalah lagi. Tak ada maknanya. Bila kita gagal melawan iblis, tak apa. Orang yang bersalah, berdosa mesti taubat. Taubat. Iblis bisikan lagi. Kenapa kamu segera sangat taubat? Memanglah kamu berdosa, tapi dosa kamu bukan banyak manapun. Tengok orang luar kamu. Ramai dari mereka yang dosanya lebih banyak daripada kamu. Lagi pula dosa kamu itu dosa kecil, bukan dosa besar. Dahlah dosa kecil dan tak banyak. Kenapa? Inilah iblis nak menjangkit dari sebelah kiri itu. Sebelah kiri mana memanfaatkan amal jahat kita. Sebelah kanan menggunakan amal baik kita. Tapi jika itu gagal, kerana iblis tak suruh atas, bila manusia ini punya hubungan harmoni dengan Allah, apa saja teguran Allah berupa musibah, ia sabar, tak pernah suudzon pada Allah. Seburuk apapun qadar yang Allah tekan buat dirinya, ia ridha, tak pernah menuduh Allah tidak adil. Sekecil apapun nikmat yang Allah berikan padanya, dia bersyukur. Mana hubungan dia dengan Allah sangat-sangat dekat, sangat harmoni. Iblis angkat tangan. Itu cara mendidik diri. Dari bawah tidak sebut pasal apa? Bila manusia kembali kepada fitrahnya. Sebab itu kalau kita buat salah jamaah sekalian, jangan suruh orang lain menilai. Kalau kita buat salah, baik atau salah, cobalah duduk seorang diri malam hari, sepertiga malam terakhir, merenung diri, muhasabah diri, berdialog dengan diri kita sendiri. Kita dialog dengan diri sendiri, bukan dengan orang lain. Cakap ni betul kayak aku. Pasti nanti hati kecil kita yang paling suci kata, awak salah. Yang awak lakukan ini tidak betul. Kembali fatwa. Dan mungkin belum pun kita istighfar, kita sudah menangis. Kalau kita mampu menangis walaupun belum istighfar, itu mana kita sudah kembali kepada fitrah. Kita tak berbalik ke bawah. Iblis balik, gagal. Faham ya? Kerana atas dan bawah tidak disebut. Itu rujuk dalam tafsir An-Nas dahulu. InsyaAllah jumpa kalau masih ada rekodnya lah. Tak tahu kalau rekodnya sudah masuk museum, saya tidak tahu. Baik, kenapa iblis begitu bersemangat sekali nak menyelesaikan anak Adam ni? Sentiasa bersedia sepanjang masa, setiap saat dalam minitnya, setiap minit dalam jamnya, setiap jam dalam harinya. Tak nak terlepas peluang, depan, belakang, kanan, kiri.
tujuan iblis satu. Dia beritahu kepada Allah. Ini iblis bercakap depan Allah ni. Wala tajidu aktarahum syakirin. Apa kata? Apa maksudnya? Ya Allah, aku nak pastikan mereka anak Adam ni sesat sehingga wala tajidu, dan tidak engkau dapati aktarahum, kebanyakan mereka syakirin, orang yang tengok. Iblis kata, aku nak pastikan ramai anak cucu Adam ni tidak bersyukur, majoriti tidak bersyukur. Patutlah Allah kata sikit yang syukur, sehingga syukur itu al-ghayatul asma daripada tujuan hidup ini. Karena ghayatul asma, lagi sekali, kita tidak boleh memahaminya dengan sederhana. Tak boleh, tak cukup. Syukur adalah syukurlah, takkan syukur pun tak tahu. Oh, jangan begitu. Itu masih jauh daripada benar. Masih jauh daripada benar. Dan saya ingin mengajarkan untuk mengkaji lebih jauh lagi. Lalu apa semua maklumat hakikat syukur yang menjadi al-ghayatul asma daripada penciptaan ini, daripada penciptaan ini. Ya sekalian, ya selolanya kita kena tanya pakarnya lah. Karena seperti mana saya kata tadi, walaupun semua orang Muslim merasa wajib merujuk kepada Al-Quran dan hadis Nabi, tapi kan tidak semua mukmin punya kemampuan yang sama dalam memahami Quran dan hadis. Setiap Muslim pasti ingin merujuk ilmunya kepada dua sumber yang autentik ini, sangat autentik dan sangat autoritatif, Quran dan Sunnah. Tapi masalahnya tidak semua orang Muslim itu mampu, kemampuannya tak sama. Ada yang layak, ada yang kurang layak, ada yang setengah layak, ada yang langsung. Jadi karena kita ni memang tak layak, tanya kepada yang layak. Tanya pada yang mereka, jadi ulama-ulama silam lah, ulama-ulama silam, ulama silam. Begini yang sekalian, ulama-ulama silam, contohnya pertama ya yang saya sampaikan, Muhammad bin Ahmad Ibnul Juzi. Pertama kita tanya kepada pakarnya. Muhammad bin Hamad bin Zaid Al-Kalbi Abu Qasim dalam kitabnya At-Tashil li Ulumit Tanzil. Nama kitabnya At-Tanzil, At-Tashil fi Ulumit Tanzil. Nama kitabnya, kalau jamaah nanti pergi ke kedai buku, cari buku ini. At-Tashil fi Ulumit Tanzil. Saya ada bukunya ini ya, kalau ada sikit, kadang di Makkah banyak. Kalau jamaah yang rajin umrah tiap bulan tu lah. Jadi kalau umrah tiap bulan tu janganlah hanya beli tasbih aja, balik bawa kurma aja. Ya lawatlah kedai-kedai kitab yang, bahkan ada kalau di Madinah kitab-kitab yang hebat sudah ada terjemahannya dalam pelbagai bahasa. Saya pernah melihatnya itu. Jadi kalau mungkin kurang memahami lah dalam bahasa Arabnya, boleh tengok terjemahan dalam bahasa Inggris kalau lebih memahami. Kalau tidak, ada setengah kitab yang sangat penting sudah ada ahli jari kuasa menterjemahkan dalam bahasa Nusantara, dan yang dipilih bahasa Indonesia, saudara Indonesia, untuk orang Malaysia, Brunei, untuk Indonesia. Kalau tak baca, tak faham baca terjemahan dalam bahasa Indonesianya, baca bahasa Arabnya.
Itu. Habis macam mana kalau yang Arif Tafa'i macam mana? Ya bahasa Arabnya gitu. Bagus buku ini. At-Tashil fi Ulumit Tanzil. Ya, yang dikarang oleh Muhammad bin Ahmad bin Juzi. Kalau nama lengkapnya Al-Kalbi Abul Qasim. Banyaklah. Beliau menyatakan bahwasanya jamaah sekalian, syukur ini ada 3 tingkatan, bukan ada 3 jenis. Ada 3 tingkatan. Maratibus syukri. Apa maknanya agaknya? Marotib jangan daripada martabat. Bahasa Melayu martabat, jamannya marotib. Kalau singular martabatun, pluralnya marotib. Apa Melayunya? Martabat ya. Martabat apa bahasa Melayunya? Tingkatan kan? Martabat itu mana tingkatan? Tingkat. Martabat. Tapi bahasa Melayu martabat bukan tingkatan ya. Dia tak ada martabat lah. Bukan martabak yang itu. Jadi syukur ini rupanya ada tingkatan-tingkatan, gitulah. Ada yang rendah, ada yang menengah, yang sedang, ada yang ya kalau tak mampu yang paling tinggi, yang rendah pun alhamdulillah lah. Tapi kena usaha untuk mencapai yang tinggi gitu loh. Ada 3 tingkatan. Yang pertama yakni asyukru 'alan ni'am. Asyukru 'alan ni'ami. Kedua asyukru 'alan niqami. Nanti saya jelaskan. Yang ketiga ayyaghiba. Saya tak pasti kita mampu menjelaskan semuanya atau tidak. Kalau tidak selesai penjelasannya, ya datang kelas lain aja lah. Kalau tergantung, jadi jamaah cari yang lain ya. Setuju? Hah? Lah. Tak, mereka kalau penjelasannya nanti tak habis, pasal agak panjang penjelasannya. Jamaah boleh pergi ke usrah lain, balik kelas lain, saat lain. Boleh ya? Setuju? Siapa yang setuju angkat tangan. Ramai yang setuju. Dah macam mana boleh tak ada? Oh, kena sambung. Baik. Nih, tingkatan syukur. Ingat ya, syukur itu ghayatul asma ya. Jangan lupa ini, tujuan akhir. Paling tinggi, ada lagi lah. Kalau setakat takwa itu ada lagi atasnya. Rajin solat, rajin itu, rajin ayam, ada lagi tingkatan lepas atasnya. Tingkat yang pertama asyukru 'alan ni'am. Mensyukuri segala nikmat. Itu peringkat yang pertama. Mensyukuri semua nikmat Allah. Baik, bila disebut nikmat, itu maksudnya jemaah sekalian, apa saja pemberian Allah kepada kita
yang sesuai dengan keinginan kita. Itu pengertian nikmat di sini. Apa saja yang Allah berikan pada kita sesuai dengan keinginan kemauan kita. Baik, bila Allah bagi sihat, adakah kesihatan ini sesuai dengan keinginan kita? Kata sihat itu nikmat. Allah bagi mata nampak, Allah bagi anak yang baik, Allah bagi rezeki, Allah naikkan jawatan, Allah bagi macam-macam lah. Allah mudahkan segala urusan, Allah macam. Itu namanya nikmat. Kita syukuri, dan makna syukur tolong ingat apa namanya, fahami jenis-jenis syukur tadi. Syukur bil qalbi, bil lisani, itu ke sana. Kaitkan yang kepada itu. Itu peringkat yang paling bawah, mensyukuri setiap. Jadi bukan main seronok menjadi hamba Allah, karena Allah telah memberikan apa saja yang dia kehendaki, yang dia sukai. Sehat, tak ada masalah. Tapi ini adalah syukur kelas bawah. Namanya syukurnya orang awam, syukrul awam. Syukurnya orang awam macam kita, ya, yang imannya seperti kita, yang takwanya seperti kita, itu namanya syukrun ni'am, ala ni'am. Sebab tidak ada kan orang mengeluh diberi sehat. Ada. Bagi sehat tak sakit mengeluh. Ya Allah, sedihnya. Kenapa ya sehat ya Allah? Cobalah sesekali masuk hospital. Ini apa punya orang lah. Ya Allah, menyesal aku dinaikkan jawatan. Macam mana? Tapi bukan ada ya orang yang dinaikkan jawatan malah menyesal ya. Ada agaknya. Ada tapi jarang kok dia. Setelah jawatan dia akhirnya malah menyesal saya. Susah rupanya. Malah tak boleh makan di sebarang tempat. Dahulu senang pagi-pagi minum teh tepi jalan, sekarang tak berani dah. Karena hidupannya mesti semua diliput oleh suak kabur. Ini syukur yang paling rendah. Mensyukuri setiap nikmat dengan 3 peringkat itu. Syukur dengan hati, syukur dengan lidah, syukur dengan amal. Itu semua kepada nikmat. Dan nikmat di sini pengertian dia apa saja anugerah Allah yang sesuai dengan keinginan dia, yang dia suka. Dan itu biasa, syukur sebab itu biasa. Sebab itu walaupun sudah hebat, karena lidahnya sudah, artinya sudah hebat, tapi masih peringkat bawah dalam tingkatan syukur. Dengan tingkat syukur, kita mengakui segala-galanya datang daripada Allah, milik Allah, dan suatu saat Allah akan ambil. Itu syukur dengan nikmat itu. Nikmat. Dan kemudian ia bersedia berkongsi nikmat yang Allah berikan itu dengan orang lain. Dan ia sentiasa menggunakan nikmat yang Allah berikan untuk melakukan perbuatan yang diridhoi oleh Allah. Hebat tak hebat orang macam ni? Hebat. Tapi itu peringkat paling bawah dalam tingkatan. Lah, macam itu paling bawah ke? Ya, kalau gunakan bahasa yang mungkin lebih memberikan motivasi kita untuk lebih bersemangat, itu syukur peringkat tadika. Supaya kita belum merasa hebat, gitulah. Saya gunakan syukur tadika itu supaya kita tidak merasa telah hebat. Kan tadika belum hebat sangat, kan masih ada sekolah rendah, ada menengah, ada college, ada universiti. Masih rendah. Ada yang lebih tinggi daripada itu. Yang lebih tinggi yakni yang kedua ini daripada yang pertama tadi. Tolong ya jamaah sekalian, kaitkan yang pertama itu dengan 3 jenis syukur itu untuk memahaminya. Kalau 3 syukur yang kita ajarkan dahulu, syukur dengan hati dengan itu tak kita kuasai, ya susah nak memahami yang pertama itu. Wah, kalau kita dah mensyukuri segala nikmat dengan 3 jenis syukur, itu kita sudah hebat sebetulnya tu. Tapi rupanya dalam tingkatan syukur itu tingkatan yang paling bawah, pada rendah. Tingkat lebih tinggi daripada itu
asyukru 'alan niqam. Asyukru 'alan niqam. Mensyukuri, bersyukur pada Allah atas segala musibahnya. Niqam itu musibah, niqam itu ujian, niqam itu sesuatu yang buruk, niqam itu sesuatu yang kita tak suka. Sakit itu menurut kita nikmat atau ni'am atau niqam? Sakit-sakit. Dah lama pula tu. Niqam atau ni'am? Niqam kan? Kalau kita mampu mensyukuri nikmat, apa namanya, niqam, sakit, itu lebih tinggi. Jemaah sekalian, hati bahagia, hati lapang, hati senang karena apa yang kita minta pada Allah, Allah kabulkan. Itu biasa atau luar biasa? Betul biasa? Normal ataupun nak kata abnormal tak patut. Tapi kalau hati lapang, hati bahagia, hati tenang-senangnya, sedangkan walaupun Allah SWT tak makbulkan doa kita, tak makbulkan hajat kita, apa yang kita minta lain, ya Allah bagi lain. Itu biasa atau luar biasa? Orang yang macam itu, itu luar biasa aja, mas sekalian. Mendapatkan untung dalam perniagaannya, kemudian dia sujud syukur pada Allah, itu biasa atau luar biasa? Tapi kalau tiba-tiba lingkup perniagaannya gulung kapet, tak, karena perniagaan besar gulung kapet, kalau hanya kedai rujet gulung tikau, beza istilah dia. Ini karena company ni multinasional, jadi gulung kapet, bukan gulung tikau. Gulung tikau itu kedai runcit. Lepas rugi pula sujud syukur, terima kasih pada Allah, meyakini Allah Maha Adil karena jadikan, karena dia rugian perniagaannya. Orang macam itu jiwanya luar biasa atau biasa? Luar biasa. Setan geleng-geleng kepala tengok orang macam ni. Iblis tengok orang mensyukuri nikmat Allah, nikmat sihat, iblis pun sudah, oi susah nak kacau ni, hebat ni orang. Tapi iblis lebih bingung melihat anak Adam bila mampu tetap sayang Allah, cinta Allah, takar pada Allah, berbaik dengan Allah, hatinya tetap tumakninah walaupun Allah beri dia niqam. Dan itu paling tinggi itu. Sebab biasanya kalau orang dibagi nikmat, biasanya apa ucapan kita padanya? Kalau orang tu bagi nikmat, syukurlah, ucap alhamdulillah ya, kan Allah, syukur. Tapi kalau orang tu dibagi ujian, biasanya apa nasihat kita? Biasanya aja lah, biasanya sabar lah kak, sabar kan, sabar. Bahkan ada yang tak kayak itu. Nah, kata sabar pun saya faham, karena saya pernah kena juga, memang tak sabar, memang patut tak sabar. Itu lebih setan daripada setan itu. Ada agak-agak yang makam syukurnya karena sudah tinggi, bila tengok orang ditimpa musibah, karena dia pernah malih lagi, kak tolonglah syukur pada Allah, tambahkan syukur-syukurnya pada Allah ya, karena Allah bagi kakak sakit tak sembuh-sembuh. Karena Allah tak takdirkan kepada awak, rumah kakak termasuk yang terkena hangus cair kereta awak karena dekat pipe gas yang meletup umpamanya. Agak kalau kita kata pada orang tu syukur banyak-banyak kak ya, syukur, itu kadang kita kena halo atau kena apa? Ya kita memang belum ke sana, kita baru yang pertama, itulah. Nanti saya berikan contoh ya, ini baru mukadimahnya. Agak panjang nih contohnya ini. Mungkinkah orang mensyukuri musibah? Bukan mungkin. Bahkan banyak contohnya pada zaman Nabi. Iya. Dan itu saya kata, kalau setan melihat hamba Allah yang mesti nikmat itu sudah geleng-geleng kepala, melihat anak Adam yang mampu mensyukuri musibah, dia tetap sayang Allah, tetap meyakini Allah Maha Adil, Maha Penyayang, Maha Bijaksana. Ya, jangankan setan, iblis pun pencin jemaah sekalian.
Ini orang, ya Allah. Dan orang macam itu makin sikit. Dah ya, mensyukuri nikmat dalam arti kata sebenarnya itu pun sikit, apalagi orang yang dapat mensyukuri wih lagilah sikit. Sebab kalau musibah kan biasakan sehingga iblis pun kata, tengok, sia-sia awak sembah Allah, sia-sia awak berdoa, sia-sia awak qiyamul lail, minta pada Allah. Akhirnya tengok, awak sudah berusaha untuk jadi hamba yang baik pada Allah, tapi tengok bagaimana Allah sikap awak pada Allah. Allah bagi kamu susah, ini sia-sia je. Iblis bisikan, yang mungkin hati anak Adam kata, iyalah, nampaknya ni tak aci ni. Ya Allah, pasal apa engkau buat macam ni? Aku dah bagi apa yang kau berikan, aku engkau minta, kenapa pula engkau bagi apa yang aku tak nak? Itu, wah, hancur syukurnya, habis. Ini makin tinggi tu. Ya, saya belum bagi contoh semua tadi ya. Yang ketiga lagi agak panjang, tapi nampaknya sudah habis jemaah sekalian. Ya. Nampaknya sudah sejuk, jadi maafkan saya. Tapi itu saya kata tadi, ini baru kata Muhammad bin Ahmad. Saya ingin sampaikan nanti apa kata ulama terkenal Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Itu lagi Allahu Akbar. Patutlah Allah kata sikit hambaku yang bersyukur. Patutlah matlamat iblis tu pastikan ramai yang tak bersyukur. Karena macam itu makom syukur tu. Dan orang macam tu memang Allah tak ada tempat kecuali surga. Neraka tertutup rapat baginya. Iblis dan konconya terikat tangannya. Yang dalam bahasa Nabi, iblis dibelenggu, pintu surga dibuka, pintu neraka nih bagi orang-orang seperti inilah. Dan puasa salah satu cara untuk kita mencapai sana. Karena puasa kata Allah agar bertakwa, takwa agar kita ya, itu saja jemaah sekalian yang saya sampaikan. Mudah-mudahan difahami dengan baik. Syukurlah dengan yang ada, yang belum ada itu ya, yang belum sudah disampaikan, harap-harap jamaah mengetahuinya lah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu bisyaitonir rajim. Innal insana fi khusr alladziina aamanu bis-solihat tawasaw bil haqq tawasaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.